Ecaleni kwam ndincokola kunye noNtombokhanyo Msimanga ungusomashishini apha imizamo yethu. Sawuvake ba ishishini lakhe lelantoni esenza ntoni. Ntombokhanyo masikwamkele kwimbali. Enkosi bhuti wam. Khawusichazele ungusomashishini ushishina ngantoni usenza? Bhuti wam ndine-business ezimbini. Sawuqala eyokuqala ndinabasebenzi bam abasebenza kum. Kwathi apha eSouth Africa kwacaca into yoba kukho imililo it was 2001 when ndiqala le company yam ebizwa ngokuba imizamo yethu, ithiwe ngale ndawo Alien Clearing Company. So into endiyenzayo ndizama ukuveza imisebenzi kubantu kubantu abamnyama. Into esiyenzayo kakhulu sijonga apha siqesha abantu abangomama. I-rules ne-regulations alapha kwa-Working for Water zintoba abantu angomama masizame ukubanika i-opportunities kuba kuqala bezikade singenalo elithuba lokuba sixhamle okanye bekukade kukhona imisebenzi yabantu abangootata bodwa. Abantu abangomama bejongelwe phaa into yoba mabebezi-domestic work okanye bajongane nemisebenzi yasendlini. Luckily ke ngoku ugovernment walapha eSouth Africa wabona into yokubana in 20 years to come kuzawube amanzi apha eSouth Africa enqongophele kakhulu. Ingximbangi yaloo nto yintoni? Kukhona imithi esuka overseas ebizwa ngokuba zii-alien plants, ngesixhosa ke ibizwa ngokuba ngamavezandlebe. Le mithi ize njani apha eSouth Africa? Le mithi ize ngentaka. Le mithi ize nabelungu bazokwenza i-plantation, kukho la mahlathi kuthiwa zi-plantation. So ayaspreda ke ngoku then aabsorba amanzi kakhulu. Bangaphi abantu abasebenza kuwe kulo msebenzi? Abantu endinabo ba-11. All right. Ishishini lakho lesibini yintoni lona? Ishishini lam lesibini yi-hardware and takeaways. I-hardware was strange combination, but i-hardware leyo iqale njani yona? I-hardwares bhuti wam ndiqale ngokuthi ndibone into yoba apha imizamo yethu kukho i-informal settlement, kukho i-formal settlement. Apho kuba khona amaxesha oba kubekho umlilo. Le ndawo idume kakhulu ngokutsha. So iqinene inamatyotyombe amaninzi. Into eyenzekayo ndabona into yokubana abantu balapha mandizame ukubasondezela le material. So kwi-hardware yam ndithengisa amazinki, ndithengisa ithimba, izikhonkwane, ifestire, amacango ne-ceiling boards. So ndizama ngandlela zonke into yoba amaxabiso wam ndizame uwenza abe phantsi ngeyona ndlela kuba ndine-transport yam. Bayaxhasa kakhulu abantu? Abantu bandixhasa kakhulu tata, kangangoba bendixhasa ndathi kuba bendikhe ndathi nxa ye-challenges esiba nazo apha kwibhizinesi ndaqonda into yokubana makhe ndiyeke because bakhona ii-challenges more especially xa usenza ibhizinesi kwi-community ohlala kuyo. Kodwa kwanyanzeleka into yoba ndiphinde ndiyiqale ngenxa yabantu abeza kum ufike bezondicenga into yoba mandiqale le bhizinesi kuba beyazi uba amaxabiso am ayafikeleleka. Ntombokhanyo masibulele kakhulu ngexesha lakho, sithi kuwe ndingandakandini. Enkosi kakhulu bhuti, nam ndiyabulela. Nkosi kakhulu. Ukalikele obesincokola naye apha ngusomashishini walapha emizamo yethu. Uyambona ke ba unemigudu, uyazama uwa evuka eqinisekisa into yokuba abantu izinto abazidingayo bazifumana zikufutshane yaye abo ikati seyalala eziko iyathi kushenxa kancinci kuba ithuthu lishushu lona.